Russia imadziwika ngati dziko lamphamvu kwambiri in terms of military. Ndi chifukwa chani akudalira gulu la Wagner pa nkhondo ya ku Ukraine? Ku Egypt kunali Farao anayenda asilikali amphamvu, koma mu nthawi ya nkhondo ankalemba ntchito zigawenga za ku Sudani komanso Libya. World War I ma British ankagwisa ntchito anthu akuda polimbana ndi adani awo. Tikukumbukira Amalawi ena anaphedwa ku nkhondo 1914 atatengedwa ndi ma British mu dzina la Keyala, pa Chingereza amene akuti King's African Rifles. Mu nthawi ya World War II maiko a France ndi Britain ankagwisa ntchito anthu aku Africa polimbana ndi Adolf Hitler. Mukaonetsetsa bwinobwino mupeza kuti nkhondo zambiri pa dziko lapansi zimamenyedwa ndi zigawenga osati asilikali aboma. 1964 pamene kunali nkhondo ku Vietnam, America inalemba ntchito zigawenga 40,000 za mtundu wa Montanadi. Anthu amenewa anali nzika za konko ku Vietnam, ankathandiza America pa nkhondo. Tiyerekeze Malawi ili pa nkhondo ndi dziko la Japan, ndiye asena ayambe kulandira ndalama kwa Japanese nkumawathandiza pa nkhondo yolimbana ndi Malawi. Ma Americans atayambisa nkhondo ku Vietnam 1964, mtundu umene wa Montanadi unkalandira ndalama ndi kumawathandiza. America inathibulidwa kugonja komanso anathawa mu 1975. Zidachitika zimenezi, zigawenga za Montanadi zinaswa mtengo ogwira. Ambiri mwa anthu amenewa anasamukira ku Cambodia, komanso ena anatengedwa ndi boma la America anawapezera malo ku dera la North Carolina kumene akukhalabe kufikira lero. Mwachidule ndikuwuzeni kuti nkhondo itatha 1975 mavete analukwiya kwambiri ndi anthu amenewa. Midzi ndi malo awo zinalandidwa. Boma la Vietnam linakhazikisapo minda ya coffee komanso mafactory opanga aluminium. Anachita zimenezi ngati njira imodzi yofuna kuwakhawulitsa chifukwa chothandiza America pa nkhondo. Anthu ena Montanadi amene anasala konko analandidwa business, kuchotsedwa ntchito mboma, komanso ena more than 200,000 anaphedwa. Ena ndi amene ndakuwuzani aja kuti anasamukira ku Cambodia. Ena America inatenga ndi kuwapitisa ku America kumene anapezera malo ku North Carolina. 1997 msilikali wina wa ku America Eric Prince anayambisa gulu la nkhondo lotchedwa Blackwater. Limeneli limagwira ntchito zake ngati Wagner Group. Tinamvako kuti Wagner amapezeka ku Central African Republic, Mozambique, Libya, Sudan, komanso amapezeka ku Syria ngakhalenso Ukraine. Gulu limene la Blackwater limapezeka somayi kwambiri. 2001 anatumizidwa ku Afghanistan kukamenya nawo nkhondo. Anali nawo mugulu la asilikali amene ankamusakasaka Osama bin Laden. Mu 2003 anatumizidwa ku Iraki kukamenya nawo nkhondo. Tikukumbukira kuyambira 2003 Saddam Hussein atachotsedwa, Mr. Paul Bremer anatumizidwa ku Iraki ngati president ongogwirizira. Asilikali amene ankamuteteza komanso kuyenda naye kulikonse mu nthawi imeneyi anali zigawenga za Blackwater. Anthu ena amati akamuona Paul Bremer, chifukwa Paul Bremer anatumizidwa kumene kuja ndi President George Bush, ana American. Anapita kukalamulira dziko la Iraq atachotsedwa Saddam kuyambira 2003 nkudzafika 2004. Pamene anali ku Iraki, Bremer ankaenda ndi chigulu cha asilikali. Ambiri amayesa kuti amenewa ndi asilikali ku America, but the truth was amenewa zinali zigawenga za Blackwater. Mwachidule ndikuwuzeni kuti nkhondo ya ku Iraq ndi Afghanistan inamenyedwa kwambiri ndi ma private military companies osati asilikali aboma. Zigawenga 160,000 zinatumizidwa ku Iraki mu dzina la NATO, komanso zina
80,000 zinatumizidwa ku Afghanistan mu dzina la America. Tamva posachita pompa kuti Vladimir Putin anaononga $1 billion popereka ku gulu la Wagner pa nkhondo ya ku Ukraine. President George Bush wa ku America anaononga $300 billion pogulira zida za nkhondo komanso kulipira makampani amenewa. Ena mukozo madabwa kuti kodi Blackwater inachoka bwanji ku Iraq. Taona posachita pompa Wagner imachuka kwa basi mpaka kulanda Bakhmut, kulanda Solidar City ndi zina zotero. Koma atangomukira Vladimir Putin, Wagner yachotsedwa ku Ukraine. Kodi Blackwater chinachitika ndi chani kuti ichoke ku Iraq? Mwezi wa September 2007 ku Iraq kunachitika zinthu zosakhala bwino. Asilikali ochokera ku America anaombera anthu osalakwa mpaka anapha anthu ena okwana 17. Kafukufuku atachitika zinadziwika kuti amene osana asilikali boma koma zinali zigawenga za Blackwater. George Bush anayesera kutumiza ma investigators kumeneko kuti akafufuze kuti chinachitika ndi chani. Ma investigators anafika kumene kuja kunapezeka kuti asilikali a Blackwater anayamba kuwaopseza, anawuza kuti mukangoyerekeza kufufuza kunoko tikuphani. Bush anachita mantha chifukwa amakhulupirira kwambiri anthu amene wa Blackwater ngati mmene Vladimir Putin ankamukhulupirira Prigozhin. Taona Prigozhin akufuna kuwukira boma la Vladimir Putin, koma ndithu aboma mpaka mugonjera ndi kupanga peace deal. 2007 investigators atapita kumene kuja ku Iraq kukapanga kafukufuku, kunapezeka kuti gulu la Blackwater linaopseza president wa ku America kunena kuti anthu ako amene watumiza kuno kuti adzafufuze nkhani imeneyi tiwapha. Bush anawagonjera ndi kumbweza munthu ameneyi kuti asafufuzenso. Komabe mabungwe ambiri oyang'anira ufulu wa anthu kuphatikizanso United Nations analowerapo ndi kuyamba kudzudzula gulu limeneli. Zotsatira zake contract yawo inathetsedwa komanso anathamangitsidwa ku Iraq. Zimene anachita anthu amene wa mu 2007 zinali zinthu zosakhala bwino. Iwo amayenda mu msewu, mmadziwa president mwachitsanzo, president akuyenda mu msewu ndiye papezeke galimoto ina imene sinampatukire president uja, asilikali atuluke ndi kuyamba kuombera anthu pa trading posepo. Ndi mmene zinakhalira kumeneko ku Iraq mwezi wa September 2007. Zigawenga zimenezi zimayenda mu msewu ndi makonvoy yawo. Magalimoto osanapatuka koma panali galimoto imodzi imene sinapatuke. Ndiye iwo apopanga react anayamba kuombera galimoto ija ndi kuyambanso kuombera anthu ena amene ayima mbali. Anthu okwana 17 anaphedwa. United Nations inalusa kwambiri, inapanga criticize gulu limeneli ndi kumukakamiza George Bush kuti athetse contract ndi Blackwater. Zinathekadi. Ngakhala anachoka ku Iraq, zigawenga zimenezi zimapezeka maiko ambiri. Mukapita ku United Arab Emirates, Saudi Arabia, Kuwait komanso Qatar, Blackwater imang'anira nyumba za boma, zitsime za mafuta galimoto, maboda komanso amakhala mabodyguard akuluakulu a boma. Mukaona anthu amene amaoneka ngati asilikali ku America but they are not. Chimodzimodzi asilikali Wagner poyambirira amaoneka ngati asilikali a Russia koma sizinalizoona. Awasa Blackwater amaoneka ngati ndi asilikali ku America koma ndi zigawenga. Mu 2015 anatumizidwa ku Yemen kumene akuthandiza maiko a Saudi Arabia ndi UAE pa nkhondo yolimbana ndi Mahouthi. In short, nkhondo zambiri zimene timaziona zikuchitika zimamenyedwa ndi ma mercenaries. Maiko amapereka ndalama ku makampani azigawenga kuti azilemba ntchito anthu ambiri. Tikunena pano Ukraine ilinso ndi makampani amene akuchita zimenezi. Ku Russia kunali Wagner, pano kuti kwabwera Akhmat Special Forces. Ku America kuli Blackwater, pano anasintha dzina akutchedwa Academy. Ku Britain kuli G4 Security,
komanso Aegis Defense Services. Kuyambira 2005 kampani ya Aegis ya ku Britain inkalemba ntchito mafirika ochokera ku Sudani, Somalia, Sierra Leone komanso DRC. Ankawatumiza ku Iraki kumene amakamenya nawo nkhondo. G4 Security imachitanso zimenezi. Mbuyomu akhala kulemba ntchito mafirika ndi kumatumiza ku nkhondo mdziko la Afghanistan. Zonsezi makampani amenewa amachita kutumidwa ndi boma la Britain. Nthawi nake bungwe la United Nations linatulutsa ripoti yodzudzula Britain chifukwa cholemba ntchito ana ku Sierra Leone. Kampani ya Aegis Defense Services ndi imene inalemba ntchito ana amenewa chaka cha 2005. Amati akalemba ntchito yoncho amatumiza ku Afghanistan komanso Iraki kuti akathandize pa nkhondo. Nkhondo imene ijali ya ku Iraki komanso Afghanistan amene amamenya kwambiri sikuti anali asilikali ku Britain kapena asilikali ku America. Zinali zigawenga zimene amazilemba ntchito maiko siyanasiyana, ndi akazilemba choncho zimapita kumene kuja ndi kumakamenya nkhondo. Kusiyana kwa nthawi imeneyo ndi pano ndikuona kuti America imachita zinthu mobisa, simaonesera kuti yalemba ntchito zigawenga za Blackwater. Koma Russia ikuchita kuonesera kuna kuti lili ndi gulu lina lake lotchedwa Wagner limene likuwathandiza pa nkhondo. Ku Afghanistan ndi ku Iraq zimenezi sizimaoneka. Pamene nkhondo ikuchitika ku Ukraine tamva zambiri zokhuza Wagner Group. Pafupifupi tsiku lilonse tikangotsekula TV, BBC, Al Jazeera, CNN samalephera kukambako za Wagner. Komatu mawayilesi amenewa simungawamva kunena za magulu amene ndikunena pano kuphatikizanso Blackwater. Mmene ndafotokozera kunena kuti maiko onse amene ndatchula pano, America, France, Germany, Britain, Russia, onsewa ali ndi magulu azigawenga. Amati akambisa nkhondo amatumiza magulu amene kumeneko. Blackwater inamenyanso nkhondo yolimbana ndi Muammar Gaddafi mpaka anamchosa mpando. Blackwater inayi kumene kuja, koma mawayilesi amakuzani kuti asilikali ku America. That's how they behave. Blackwater ndi imene inapanga treni zigawenga za ISIS. Mukamamva ISIS ku Syria, ISIS ku Iraki. Amene anapanga treni zigawenga zimene zija ndi gulu limeneli la Blackwater.